Telia Safe. Kas see on ainult viirusetõrje programm või midagi enamat? Sellest räägib meile Kert. Kas Safe'il on veel võimalusi peale selle, et ta kaitseb ainult lauaarvutit, sülearvutit või kaitseb ta ka tahvlit, mobiili ja muid nutiseadmeid? Et Telia Safe ongi teenus, mis on mõeldud tegelikult siis kõigile seadmetele, et nii siis laua kui sülearvutile, mobiilidele ja tahvelarvutitele. Ja see on teenus, mis on mõeldud siis inimesele, kes ütleme, on mures oma interneti turvalisuse pärast ja oma laste interneti turvalisuse pärast. Ja sellel ma mõtlen seda siis, et need andmed, mis on siin mobiilis või mis on arvutis, need paroolid, mis sa sisestad, näiteks kui sa sisse logid mingi kontoga, krediitkaarti andmed, et kõik need on sihtmärgiks tegelikult siis nii-öelda paha varale ja viirustele, mis siis üritavad neid andmeid kätte saada. Ja Telia Safe'i üks osa ongi siis tegelikult siis nii-öelda viirusetõrje, mis kaitseb häkkerite ja viiruste vastu. Ja teine osa on kindlasti neil, et lapsevanematele. Et kes on mures sellepärast, mida siis nende lapsed teevad arvutis või mobiilis ja mis sisu nad sealt näevad. Kas seda saab kõike hallata ainult telefonist? Et nüüd, kui nüüd laste jälgimisest ja kaitsest rääkida, siis see teenus on selline, et see on tegelikult siis mobiili jaoks üks app, mille sa installid siis siia telefoni. Ja siit on võimalik tegelikult määrata siis, et näiteks siis seda, et mis sisu sinu laps näiteks üldse näeb. Et Telia Safe filtreerib välja siis näiteks vägivaldse sisu või täiskasvanute sisu ja see kõik on võimalik siit nagu määrata. On võimalik näiteks ka määrata siit appid, et mida laps üldse kasutada saab või siis mida blokeerida. Ja samamoodi võimalik ajalised piirangud panna, et näiteks kui peale 9 laps enam ei tohiks interneti kasutada, siis seda on võimalik ka tehniliselt ära piirata tegelikult. Kas on veel mingid võimalusi, mida see teenus meile pakub? Et kui nüüd mobiilsetest seadmetest rääkida, siis on kindlasti veel see, et kui nüüd see telefon varastatakse või lihtsalt ära kaob. Et kindlasti need telefonid tänapäeval sisaldavad väga palju privaatset infot ja selle vastu ka Telia Safe siis aitab. Et esiteks on võimalik siis selle kaudu telefoni näiteks positsioneerida. Ja positsioneerimine toimib siis tegelikult ükskõik millisest seadmest. Seda võib teha mobiilist, arvutist ja ka sellisest seadmest, kus siis Telia Safe ei ole ennast installeeritud. Lihtsalt veebibrauseri kaudu tuleb keskkonda sisse logida ja on võimalik siis positsioneerida, kus kohas telefon on. Lisaks on näiteks siis sellised võimalused, et kui see telefon tõesti kadunud on, et siis teisest arvutist näiteks telefon lukku panna, et võõras inimene neil andmetele siis ligi ei saaks või siis andmed hoopis ära kustutada. Siis räägin ühest huvitavast funktsioonist veel, et see on ütleme siis alarm, mida on võimalik ka siis eemalt käivitada telefonil. Et üks, kus seda kasutada võiks, on, et täiesti igapäevane, et telefon näiteks kodus on lihtsalt ära kadunud, ma ei tea, igal ühel on ette tulnud, et ei leia, ma ei tea, kuskil diivani vahel on näiteks telefon ei leia üles, siis võid panna käivitada alarmi ja on lihtne. Ja see alarm hakkab tööle ka siis, kui telefon on hääletu peal. Aga teine juhus jällegi lastega seotud, et kellel on lapsed, lapsevanemad teavad, et lapsed on koolis või siis, ma ei tea, lasteaias ja seal peab telefon olema hääletu peal, eks ole.
Ja nüüd peale kooli siis võib-olla laps mõtleb, et ma ei lähe veel koju, lähen hoopis sõbra juurde. Ja loomulikult tunnustatakse see hääletu režiimi pealt telefon maha võtta. Siis jällegi lapsevanemal on võimalus võib-olla kõigepealt positsioneerida, et vaadata nagu järgi, et aha, et võib-olla on sealt näha juba, et laps on turvalises kohas. Aga on võimalik näiteks alarmiga ka märku anda, et võtta telefon vastu, et ma proovin sulle helistada. Et selline võimalus ka olemas. Aga Telia Safe'i üks põhifunktsioon on ikkagi kindlasti ka viiruse tõrje. Ja see siis loomulikult samuti siis nii süle kui lauaarvutitele, kus viiruse tõrje kindlasti peab olema ja hea viiruse tõrje, aga ka näiteks Android-telefonidel eriti on viirused aina rohkem levinud. Ja lõppkokkuvõttes internet on see sama, mida me kasutame ükskõik millise seadmega. Ja pangatehingud teeme ikkagi ka mobiilis täna näiteks tihti. Telia Safe'il on hästi mugav variant on see, et seda ei või ise uuendama, nagu ma olen aru saanud. Jah, et Telia Safe uuendab ühe korra installitada kõigisse oma seadmetesse ära ja siis ta uuendab ennast automaatselt. Ja mis on siis mugav veel? Et see on kuutasuline teenus, et kui tavaliselt viiruse tõrjete puhul peate siis näiteks iga aasta uuesti uuendama litsentsi, siis meil ta on iga kui selle arvele tuleb ja seda uuendama ei pea. Kui palju sellele arvele siis iga kuu lisandub? Sõltub sellest, et mitmele seadmele siis Telia Safe tellida. Aga hind algab 1,856 ja mida rohkematele seadmetele siis võtta, seda soodsam see tegelikult on. Ja kindlasti soovitan võtke siis oma laua ja sulearvutile litsents ja võtke sinna juurde siis ikkagi oma mobiilidele ja tahvelarvutitele ka. Tooks võib-olla veel välja, et mis siis Telia Safe'i eelised veel siis teiste sarnaste pakkujate juures on see, et Telia Safe on meil tegelikult turule toodud siis koostöös sellise firmaga nagu F-Secure. Ja viiruse tõrje valimisel kindlasti on oluline see firma ja see kvaliteet, et kes seda teenust pakub. Ja F-Secure kindlasti on, see on Soome firma, et ta on selline usaldusväärne põhjamaine firma, eks ole. F-Securil on juba 25 miljonit kasutajat terves maailmas. Ja on selles suhtes usaldusväärne. Ja lisaks siis see, et näiteks avtest.org on selline organisatsioon, mis teeb siis viiruse tõrje sellised teste, kui tõhused ja efektiivsed nad on. Siis F-Secure on stabiilselt aastaid olnud siis kas esimesel või teisel kohal nendes testides. Et kindlasti on tegu ühe parima teenusega, mis on saadaval.